Pak, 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 napi wadah koper, Pak? Sautné titiang. Rangda wadé koper. Ambat campah lemun rangda wadéné koper. Wau kénten sampai di belakang panggung matur ring Jero Bendésa, Jero Bendésa, sadéréng Ida Betara Rangda malih baos medal, titiang dumun dados rangda, titiang sampun siap ngaba rangda wadah koper. Wau kénten betawang penonton tadi niki ramé ya, nak demen-demen log ajum, banyak viral. Memak ya mik ngomong ring penonton sareng sami. Inggih, ida dané sareng sami sané wénten nonton iriki. Malih bos titiang dados rangda, sira jani wikan-wikan ané sakti-sakti. Sadéréng Ida Betara Rangda medal, titiang siap macentok. Wénten nyokcok dados kandik, titiang sampun siap. Mamargi Calonarang kadi patut pesu, taskara maguna. Sadéréng Ida Betara Rangda pun medal niki, ampun rangda né wadah koper dumun ruang siap. Srét, klecok, klecok, klecok. Lung kadutané. Ambat saktin lemut. Wénten malih nyemak kali, wah, kabuah, kabuah, kabuah. Lung kali kéné. Ambat saktin lemut. Ban gedeg penontoné ulian munyin-munyin tukang rangda niki. Di samping pura dalemé nika wénten gudang kayu nyemak ya sensor. Tumbén mangkin ring Bali wénten rangda masensoran. Sensor bau rangda ngéng, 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 ngéng. Kelés ranten sensor. Ambat saktin lemut. Mapan ya suba merasa sakti, suba merasa kebal, ngaé ya malih sebuah sensasi. Malaib rangda ka jalan raya. Oh, kéngkén kadén unduké. Wénten truk lewat srét, kabuah, tabraka rangda, nyangklak di spion. Niki wau titiang berpikir rangda tabrak truk ada di rumah sakit rangda niki. Wau kénten di petang dina titiang ditelepon oleh Jero Bendésa irika ring Bangli. Pak Golék, Pak Golék, rangda dué sampun magib di rumah sakit. Sangkal titiang nunas ring ida dané sareng sami, taler ida dané krama Bali sareng sami, iraga di Bali wénten pura, pur ingaraning bénténg, A itu adalah agama, agama iraga di Bali adalah agama Hindu yang ditunjang oleh budaya. Mari budaya dan agama iraga disucikan. Jangan sampai agama iraga dipakai sebuah permainan. Pang ten ngendah-ngendah anggéna permainan. Nah, kalau mangkin sampun terus terang nak gumi bekéweh. Yén dumun terus terang niki yén wénten ibu-ibu ka pura ngaba bokor, didur bokor, misi banten, misi canang, misi sesari luas ka pura ngaturang canang. Nika yén dumun. Yén mangkin tios wénten anak-anak bajang makta bokor, didur bokor misi HP. Neked di pura, mafoto selfie crét. Yén dumun wastané spiritual, yén mangkin lén selfie tual. Nah, gumi sampun ngendah, nak sareng sami. Kéwanten Iratu, Ida dané titiang sareng sami riki ring jagat Sayan. Pastika titiang sering taler sampun ngayahi riki, makéh taler ten uning ring titiang. Né I Golék né uli dija ya asliné? Titiang asli titiang taler saking jagat Bangli nggih. Umah titiang ring kota Bangli, sira uning bapak ibu titiang sareng sami sané wénten iriki, lintang wénten ka Bangli, mangda akrab sareng titiang, singgah jumah titiang nggih. Umah titiang di kota Bangli, dajan di kota Bangli wénten Pertamina Mula Kauh. Dajan Pertamina nika wénten rumah bertingkat tiga, nggih. Di tingkat ané paling dhuwur, pintunya pintu kuadi, maprada gedé, temboknya paras bata maukir Bali. Di lantai nomor 2, pintunya pintu gebyog, temboknya batu parimanah. Ané sing betén nika madaging garase mobil. Mobilnya mobil Jazz DK 88 PJ. Tapi ampunang irika macelep. Di samping nika wénten umah madingding bedék, nika umah tiang. Sing ada apa, sing gelang ni. Ni ngajak togok di tiap kadén. Pules sih. Adi pules sih. Apa alé-alé anu gamelan, jumpunin, jumpunin, jumpunin. Begitu gamelan mana mesti dimelengat sih. Begitu. Jumpunin. Tumben yang di sini. Iya. Kesurut wae. Ya, Bapak, Ibu, sareng sami yang mau buat dokumentasi, silakan, silakan. Mumpung hari ini sudah ketemu. Ya, action yang pertama. Action yang kedua. Action yang ketiga. Bagi ibu, bapak, titiang sareng sami yang sudah memfoto, silakan dicetak ya. Bénjang dipasang pakai baliho di kebun binatang. Bungut sih. Oh, ngiger di saya, ini seni, karena ngomong lek artinya. Pekan lagi, Dek. Woi, pekan. Aduh. Eh, bebading. Eh, bebading, bebading. Eh, mai, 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 mai. Eh, bapak mai. Bading. Adi mantan sini, Bang, sini. Bapak putih, Bang, ngomong, Bang, sekali, hidup, Bang, pusing. Oh. Mik luung ci orang lagi ka ngomong. Luung konsol. Ngomong-ngomong, semangat, anggap dulu juga. Makanan. Ayo. Aduh, Bang, ini. Ayo. Lu pengikut ini. Ida dané. Ida dané. Bisa di puskesmas, ya, ini. Nggih. Ida dané. Ida dané. Kan di puskesmas, ya, ini. Sareng sami. Nggih. Nggih, ayo, ida dané sareng sami. Nggih. Ida dané. Ida dané. Sareng sami. Nggih. Tapi ini, nggih, nggih. Nggih, ida dané sareng sami. Oh. Masyarakat Kutuh. Sayan. Sayan. Ubud. Ubud. Gianyar. Gianyar, Bali, Indonesia Raya. Indonesia Raya. Merdeka. Sing, maksudnya ini ida dané sareng sami. Nggih, ida dané sareng sami, punapi gatra? Punapi gatra? Punapi gatra? Wih, suksma manapuh dué sareng sami. ABD. ABD. Rahajeng Wanti Warsa yang ke-22. Luar biasa. Tapi tadi sing kita coaching. Iya. Kéngkénang ulang tahun Ida Betara solah. Benar-benar kangean ini potong tumpeng. Iya. Ada sing ngundang iraga potong tumpeng. Itu semua itu. Itu wayah umurnya. Ah, penuh pada panak tuh. Apa barang ini? Ini gua besuah kan ini. Jenggot lah. Oh, jenggot. Iya, sih, semua, semua. Tadi disampaikan. Iya, jelas, tepuk tangan sareng sami penabuh dué ulang tahun ini. Sanggar dan Suara Dharma Gita. Mana, mana? Boleh. Mana? S. SDG. Nah, apa apa ya sebanyak sapi, Pak? Suara. Nah, udah berapa? Gitu. Aji sederet itu kan ngawang. Aji ini sederet, anaknya nyaman. Ya, lagu utuh, ci tengah-tengah. Ada Citasa nak sangade itu. Apa sangade yang bagus sih, waduh sih. Dong, ini bagus. Wah, bumi si cai, bumi si bagus. Nah, jadi cayang, bacang, tiang bacang. Sing, oh, ayah ini. Pak, ngomong-ngomong ini akrab saja tidak gitu. Kudu. Hah? Wah, kudu boleh lekat, méméné bacang ngigel. Oh, kenapa ya méméné cik? Hah, Suratmi. Tadi bisa luwung san. Wah, tidak lah, boleh bukan batu nganten main. Oh, bener, ada kudu main drama. Berarti kena ada boleh bagian kan? Boleh bagian. Sini ada bisa. Apa jira? Artinya itu main drama, jadi bisa ada drama, ada lain premo, Premo. Calonarang. Jadi itu alih Calonarang jadi ramai. Oh, iya, iya. Kalian apa daerah Ubud, Calonarang, aduh, jangan pakai bumi. Nih, Bu. Penonton jadi jauhan alih. Karena versi seorang penonton di Calonarang liu. Nah. Ada demen mabalih penabuh. Nah. Ada demen mabalih penari, benar, tetap sisia. Oh. Ada demen mabalih anak kerauhan. Cang tuni jak semengan kerauhan juga. Aduh. Sija, jak kerauhan terus semengan jam 10 kerauhan. Ini segitu lah. Semengan kerauhan kredit TV. Jam 10 kerauhan mayah angsuran yéh. Tuh nak kerauhan. Oh, ya, artinya ini bang sing pilih-pilih. Oh. Ulian demen pada lén, ada demen pang mabalih rangda, demen mabalih pada, tapi jangan sampai hal yang positif kita dijadikan negatif, naik sebuah viral dengan hal-hal yang negatif. Betul. Bang Romi ini gitu. Bukan second. YouTuber mau kerjaan. YouTuber. Jadi ngomong di mana, Bang? Tapi penonton yang paling tegang, jangan ki. Ané paling pusing, pragina paling pusing. Iya. Yén sisia ngigel monto kan, dia ngigel monto pada sakai. Titiang takut lawak, dia pun lah ada bukan YouTuber. Jadi ngaé bimani wong nah, nah kan sing bisa ngaé lawak kan. Masih kéngkén. Masih kéngkén, yang penting dengan adanya. Nah, YouTuber, woi, jangan jaga luar biasa. Udah dong untuk YouTuber-YouTuber sedang sami. Iya, sambil promosi. Promosi. Sing idang balik langsung, pidan. Nah, ini nak virtual, ini langsung, langsung nih. Yén pidan, udah Covid kan sing idang balik langsung. Oh. Kanggoang di YouTube ketemu. Jadi, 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 langsung. Ada buat Aku boleh ada pandemi, pandemi sih, dari bukan jamu masker. Oh. Sing kayak masker. Jadi, Pak, kalingan jadi. Kalingan jadi, bu bebas. Boleh mulai ada belum corona sih kayak buku masker. Tuh, ya. Tapi ya sing percaya ada corona, percaya. Ini orang sing ada sing. Nah, penyakit selalu berdampingan. Mawinan yang mas penyakit mangkin yang sarliu. Aja. Lo corona. Bapaknya madan pandemi, méméné mén demi. Lekak sing jadi panakné sing nyak mulih lo corona dugina. Oh. Omni. Omni. Omikron. Magenep lego penyakit. Penyakit liu. Gagal jantung, gagal hati, gagal ginjal, gagal paru, magenep gagal. Nah, itu penyakit dari keras-keras. Kalau rumah cai gagal jantung, lo rumah cai gagal ginjal. Dadong cai di belum mati sing ulian gagal jantung. Men. Ulian gagal nyebrang dadong cai. Apa hubungannya sih ngaé? Ya nak sakit pasti gagal jantung, gagal paru, gagal hati, ya gagal nyebrang. Gagal nyebrang dadong mau meluk kau. Oh. Nyebrang kan jalan raya gedé, baru tengah-tengah, baru kena truk, tablak. Bangko dadong kayaknya. Oh, nyebrang kan gagal nyebrang. Liu penyakit. Mawinan di dalam masih jaga imun tubuh, hindari makanan yang mengandung minyak. Contohnya? Kering kompor tuh aja nih. Kering kompor. Mengandung minyak. Mengandung minyak. Ini dingin-dingin, ampunan. Oh, pasti saja. AC kulkas, ampunan makanan. Dingin. Yang lain, yang lain. Kalau hujan-hujan, batuk pasti liu. Oh. Kering-kering, ampunan aja. Jangan kering, jangan tuh aja. Kering contohnya. Jangan kering, telepon dah. Kering, kering, kering. Telepon kita mengawakin, saya ngomong. Apa nurin bang sangat tidak ada dokter, pada awal pelawak, nurin sekan sih bumbu loh. Dari apa nih punya, nurin pasti bumbu loh. Tapi ini mencari jadi bumi berperubahan liu. Ini penyakit bungsi. Oh. Dia jadi orang penyakit, orang bumbu. Ini pokoknya pasti dua berperang. Oh. Kalau ada ibu yang baju kuning, pingin kurus. Gampang, dia mantik. Ini kan, Bu? Ya. Halo. Bu, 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 ini masih itu. Aku tuh sing perlu, Bang. Apa, Bang? Bagaimana lah, bungsi? Hah? Ini apa? Lah, mana? Yang gendut mau kurus. Gampang. Caranya? Mambu tiap hari. Mambu tiap hari, wéh. Samponya sampo apa? Sing perlu nganggon sampo dan sabun. Sing perlu nganggon air, mambu tiap hari. Enak mambu sabun, sampo, sabun, air. Mambu, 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 ini buh-buhin. Bedik-bedikin. Bedik-bedikin, yang biasanya piring, buang piring, makan. Liunan tuh. Buang liunan tuh. Diet, diet. Nah, yang paling cepat menguruskan badan, gampang. Iya, bener. Minum Sunlight. Tadi bisa Sunlight. Oh, ini Sunlight ini di sini baca. Oh. Menghilangkan lemak-lemak yang membandel. Tuh, gua minum. Ya, langsung. Wah, dia langsung. Langsung. Langsung kering. Kering. Ini sonsor di kompor. Ci, oleh soleh-soleh, Ci. Oleh ini sekan-sekan. Yén jani orang seken nak bumi mukini. Sing perlu ya, ajak-ajak anggota Ida Dané, pun nawang stres ekonomi di Ubud, Sayan, dan éngkén ekonomi. Hebat. Pariwisata maju lancar. Laguna. Wéh. Kenapa pandemi? Teka 3 tahun pandemi, pandemi ajak iyoh kolor nona. Ewah, maksudnya. Oke, ewah, ekonomi morat-marit. Yén jani ajak ortuang seken mabuya nyama. Ajak-ajak mau ngilang stres, pokoknya kedék. Sing idang kedék ini ke Bangli ya, Bu. Tapi jadi mau kembali, mudah-mudahan masih jadi Nah. Yang kembali jagat Bali. Di Bali orang Ubud kembali, oh. Konden karuan Bali morat-marit, 6 bulan satiban tetep ngaturang. Yadnya. Yadnya. Lo buktiné Bali, dia jauh buka tuh, uang duit. Ya. Konden karuan kita, Bu. Atau yang bidang perkembangan liu, nah, kalau yang cara bidang, cara jiwa bidang-bidang itu kan kéweh. Zaman malu, gaé pada kéweh, pada ladang masih pada lén-lén. Di zaman siapa lo? Kita dulu kan? Dapat 83. 83? Oh. Wah, wayahan sampun jangan umur ini. Tahun berapa? Tahun 80, coba dulu. Banyak cara. Tahun 80, lalu ngayadan cara paman jang, papan jang, jang tahun 60 kan? 60. Umur bapak palan awak nenek pitopok. Halo. Halo. Man beli cine? Beli cai lenju. Adi bisi lenju. Nah, pegang lantang lenju. Mana ada cine lo tu? Di belakang. Tahun 60 halo ngayadan. Mencari wisata cine jadi? Memang ini butuh dong. Ya. Belong ada ni. Halo, halo. Tapi jani misalkan cine ni cewek tu nyén ada. Wah, ini ke tahun 2000 kan lantang ada. Di lo butuh setia dinanti Mangsiani. Adi misi Mangsiani. Mangsi selam ini nak lo, nak lo selam Mangsiani. Oleh ganti ada ni. Oleh ganti ada pandangan kalau lebih keren ni. Nyén. Ada wati lo. Mangsi, Mangsiani. Ada. Tapi kan kéné kadang-kadang kebanggaan orang tua, apapun bisa dibelikan anaknya seperti itu. Kan kalau macam ini kan mobil Xenia. Xenia. Kan belum anak. Belum. Ini lo butuh Xenia Wati. Xenia. Oh. Langkah nomor 2. Yang Nova ini. Ini ada. Muani kan. Ini ada. Ini mati Nova Rianto. Innova. Innova. Langkah nomor 3. Truk ini. Ini ada. Di Nyoman Desa Lastawo. Komisinya desa. Langkah nomor 4. Tabrakan truk. Tabrakan. Sopirnya Perosa beli. Oh, ané mahal tuh, ané tinggi. Sing simpan, sing mahal Perosa. Perosa. Tabrakan sopir. Perosa. Perosa satu. Ini tuh. Perosa. Sopirnya Perosa, bosnya Jazz beli. Ya, Jazz tuh mah lebih mahal lagi tuh. Si mahal. Karena tabrakan. Jazz. Jazz, Pak, itu. Itu kan kerja nih, ya, cara di bidang kayak gitu. Wah, bidang karena pekerjaan, ya, kan? Kebanggaan. Kebanggaan karena bapaknya begawe di PLN, anaknya alat-alat PLN. Alat-alat PLN, tahu aja PLN. Perusahaan listrik negara. Tuh. Pertama, I Wayan Kabel. Listrik. Oh. Yang kedua? I Made Balon. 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 Yang ketiga? I Nyoman Setrum. Ané keempat? Lekang nomor 4, kebakaran. Iya. Ketut konslet. Tuh, yang mana bidang. Dia nih kerja rumahnya PDAM, kayak. PDAM. Tawan sih PDAM. Perusahaan daerah air minum. Oh, Gianyar, ya, kan perusahaan daerah air minum itu nawang di Bangli jam 12 buka keran, ada sih, iya, sih. Apa tuh? Bunyi bojok, sih. Bunyi bojok. Anginan tuh, anginan. Jangan ada yang mau siap buka keran beli. Hah? Ada bojok tuh keran ini. PDAM. PDAM, perusahaan daerah angin kos dulu di Bangli. Tapi angin panak nih. Tuh alat-alat PDAM, jangan ada panak. Yang pertama. I Wayan Kabel. Yang di PDAM itu kan di PLN baru jadi PDAM. Wayan Ledeng. Ané pertama. Nah. Ané kedua. Made Tranianto. Terang. Nah. Ané ketiga. Nyoman Kilometer. Ané keempat. Lekang nomor 4, sing daya mayah. Tadi sing daya mayah. Di Ketut Segel. Karena mayah bunyi bojok. PDAM, dan siap keren. Iya. Siap yang bisa kan saya kelahiran tahun 2015, oh. Cewek Lekang Purnama, tahu aja. Iya, deh. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Pas lantang ya, ada kewas yang surat mau nyatet. Adi kéweh. Kawan, kenapa wah Nilo Putu Intan Purnama Dewi Sari pas lantang ya. Kéweh tuh. Makanya cara singkat. Singkat. Putu Intan Purnama Dewi Sari Tuin. Singkat. Tuin. Putu Intan. Oh, Putu Intan. Dia cuma jangan ngambil Tuin. Putu Intan Purnama Dewi Sari disingkat Tuin. Singkat ci. Oh. Yén jani Putu Intan disingkat Tuin, jani yén méméné nyén? Mék Tuin. Singkat. Singkat. Bapané? Pak Tuin. Singkat. Oh. Dadongé? Dong Tuin. Singkat. Singkat. Pekakné? Kak. Pekakné, pekakné, pekakné. Ya, semeton, bocah. Singkat. Kayak, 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 kayak. Pekakné. Itu singkat, pekak. Oh. Yang singkat ya, Bro, ada nih. Pekak. Yang singkat? Kak. Singkat disingkat. Itu singkat, pekak. Itu ini, yang singkat ya, Bro, bocah. Jangan begini, Bang, dalam dunia, ini ngomong. Tapi deh, wongé yang ini sebuah pementasan yang sukses. Tawang gitu. Lighting ada luwung, penabuh luwung, penonton rapi, ada sound systemnya bagus, luar biasa. Sistem luar biasa. Bang sing cara ci. Ini yang akan ada pilih sound. Yang ini enak deh. Aku ini aja. Mau terus mulai halus ini yang masker. Pasti dari kirim satu minggu yang sound system ya kan? Yang siapa air kata-kata gitu cukup. Apa tuh? Nah, Bang Sofi. Minuman bening-bening gitu. Yang sudah minumannya bening. Minuman keras. Sing, ada minum keras-keras. Yang minuman keras, waduh, lu. Oh, saja. Udah minum doang kopi aja. Ah, botol sih, apa? Sini keras. Benar. Tapi ini di minggu yang menjual di tempat sembako di Buleleng, ini menjual itu bahasanya udah agak kasar, tapi hatinya kekeluargaan. Jadi, mau tidak bangsa ini kan hidup itu, gitu. Karena itu lupa main serius ngomong, ngomong dan bicara ngomong. Lu, jangan ngomong. Komplain, Ji. Pak, lain ke sana. Wih, nengeng matangan ini cara makan pinang, goreng api bolon gitu. Waduh, lagi goreng. Lagi goreng lagi. Matanya lagi goreng. Di Buleleng belum kasar-kasar. Ah, kasar-kasar. Tapi soleh di Buleleng. Soleh gitu. Cicing dari dokter. Cicing aja itu cicing. Bukan jam minggu, Ci, ingat, tiga bukan semakin gue nyaman di Bandung dari dokter. Wih, cicing nani dari dokter, bolon. Nyaman tak kau ni manusia tu cicing dari dokter. Buleleng dialek anu gitu. Kalau bukan waktu itu ujud, kita akan makanan soalnya gitu. Ada ngomong itu. Buleleng kasar, Karangasem halus. Sing Karangasem? Mi patokok nembe rauh kang ya téh. Wah, berarti téh udah tahu, ah. Apa téh kayak so, tinggal sing ada téh, itu nak imbuhan, sing ada kopi, kakian téh, sing ada apa, gitu, Mas. Itu Karangasem. Karangasem. Nauhan ini. Ya. Di Klungkung. Klungkung pergi je, pergi je, pergi je, bersibuk. Klungkung. Klungkung. Delodan daerah Klungkung. Iya. Nusa Penida. Ah, Nusa Penida cara munyin kala. Kege. Cicing mengerti. Kege. Wih, jago.